Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ 75 ҫул тултарнине паллӑ тӑвать. Тӗрӗссипе вӑл чылай ӑслӑрах. Халӑхӑмӑрӑн мулне музее уҫиччен 20 ҫул маларах пуҫтарма пуҫланине те палӑртмалла. Республика гранчӗпе усӑ курса унта тӗрлӗ пултарулӑх проекчӗ пурнӑҫланать. Вӗсенчен пӗри 75-мӗш кӗркунне искусствӑри пурнӑҫ пуҫару. Унӑн пархатарлӑ тӗллевӗсемпе Регина Кубайкина паллашрӗ. Ӳнер ӗҫӗсене 1921 ҫултанпах пухма пуҫланӑ. Ҫапла тавра пӗлӳ музейне йӗркеленӗ. 1939 ҫулта Моисей Спиридонов ӳнерҫӗ тӑрӑшнипе фонд валли пӳлӗм уйӑрнӑ. Музей шӑпи тертлӗ пулнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнчи ӳкерчӗксен пуххине Ехрем купса ҫуртӗнчен илсе тухма тивнӗ. Унта парти райкомӗ вырнаҫма кӑмӑл тунӑ. Мускава КПСС тӗп комитетне ҫырусем ярсан ӳнерҫӗсене ҫак ҫурта каялла тавӑрса панӑ. Анчах та тепӗр пӑтӑрмах сиксе тухнӑ. Паркета ҫуллӑ сӑрӑпа сӗрнӗ. Ӑна урӑх нимле те ҫуса тасатма май килмен. Халӗ Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ тӑватӑ пайран тӑрать. Тӗп ҫуртсӑр пуҫне хальхи вӑхӑтри искусство центрӗ, вырӑс тата ют ҫӗршыв живопиҫ пайӗ, Спиридоновӑн кил музейӗ кӗрет унта. Паян пирӗн пысӑк уяв. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ 75 ҫул тултарчӗ. Ҫак вӑхӑтра ӗнтӗ нумай тӗрлӗ улшӑнусем пулса иртрӗҫ пирӗн музейре. Малтан вӑл Чӑваш патшалӑх художество галерейи ятлӑччӗ. Вӑл вырнаҫнӑ пулнӑ Шупашкарта Роза Люксембург урамӗнче. Пӗчӗкрех ҫурт, икӗ хутлӑ ҫуртра вырнаҫнӑ. Эпӗ ӗҫлеме пуҫланӑ чухне 1961 ҫултанпа ун чухне пирӗн галерея ун чухне 2000 ытла произведенисем пурччӗ ӗнтӗ. Унта вырӑс, чӑваш художникӗсем тата ют ҫӗршыв художникӗсен ӗҫӗсене кӑтартнӑ. Маларах асӑннӑ музей ӗҫченӗсенчен ман Спиридонова аса илес килет, Андрей Демидович Демидов, Иван Трофимович Григорьев, Георгий Данилович Данилов ҫавсем ӗнтӗ йӗркелесе янӑ пулнӑ. Ҫынсене илем тӗнчипе паллаштарас тӗллеве музей ӗҫченӗсем тӳрӗ кӑмӑлтан пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа Раҫҫей культура пурнӑҫӗнче те сумлӑ вырӑн йышӑнать вӑл. Пресс-конференцисем, хаклав каҫасем иртеҫҫӗ. Музей 75 ҫул тултарнӑ тӗле те куравсем йӗркеленӗ. Вӗсенчен пӗри ӳнер искусствин виҫ чӗрӗк ӗмӗрӗ ятлӑ. Унта тӗрлӗ ӗмӗрти ӳнер ӗҫӗсене пухас йӑлана кӑтартнӑ. Социализм реализмӗ юхӑм уйрӑмах кӑсӑклӑ. Унта иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш 80-мӗш ҫулӗсенчи ӗҫсемпе паллашма май пур. Кунта пирӗн художниксемпе пӗрлех ытти регионсенче ӗҫленӗ художниксен ӗҫӗсене кӑтартнӑ. Хӑш-пӗрисем пысӑк анлӑ выставкӑра, пӗтӗм Союзри выставкӑсенче, пӗтӗм Раҫҫей выставкисенче тӑратнӑ ӗҫсенчен вӗсене эпир туяннӑ. Культура министрӗ Вадим Ефимов музея Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Тав хучӗпе чысларӗ. Курава уҫма тата ытти сумлӑ ҫынсем те хутшӑнчӗҫ. Вӑл ҫамрӑксене, аслӑ ӑрурисене илӗртекен культура мекки, терӗҫ вӗсем пӗр шухӑшлӑн. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.